Uwaga, światła, kamera. Yeah. A, już było. Layers of Fear. Witam jeszcze raz. Jestem Niklaus i Aga. Aha. Aga. Myślałam, że ty mnie przedstawisz. No i gramy. Graliśmy w Layers of Fear. Jakby ktoś na YouTubie się grałam. zastanawiał, gdzie jest wersja podstawowa, to jest w archiwum Hitboxa. Tego nie nagrywaliśmy, bo to jest dość taka już stara gra i w ogóle. Ale to jest dodatek Inheritance i to jest nowość. On wyszedł dosłownie, znaczy wyszedł, mieliśmy go już wcześniej, ale embargo było jeszcze do paru godzin wstecz i my sobie będziemy grali na streamie i na YouTubie jednocześnie. Także Magic. do dzieła. O, jak ładnie. Jakieś mają być z tego, co zobaczyłem, motywy dziecięce, że Moje nieulubione. coś będzie z dziećmi. Dlaczego Niklaus gra, nie Aga? Będziemy się zmieniać. Prawdopodobnie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Może okaże się, że ta gra jest nie do przeżycia. Nie, ja się nie boję. Ja jestem najodważniejszym człowiekiem na ziemi. Proszę mnie tutaj, nie tego. Ja się boję jedynie... W sumie to nie lubię pająków. When I was a child, I used to lay in bed late at night, staring at the ceiling, listening to my father scream. Scream at my mother, scream at yet another failed masterpiece. Finally, just scream out into the darkness. It became my lullaby. And even when they took me away, the screams followed. I was once told that insanity runs in my family. It's time to make it stop. Bardzo poważnie się zaczęło, dramatycznie, No. tragicznie. Ale czyli to jest związane z Czy podstawową. wszystkie streamy się nagrywają, no 90%. Latarka! Ej, to O są nie, sądom. o nie, tylko nie latarka. Pewnie bateria się... Mnie już gorzej, to już... O Jezu. Co? Co ty robisz? Dobra. W ogóle cześć Ej, ja wszystkim, słyszę co tylko- przyszli. Nie myślałem, że tylko w lewym uchu słyszę. Witamy wszystkich nachodźców. Wow. Bardzo nie lubię gier horrorowych, gdzie jest latarka. Jakoś tak. Słyszysz muzykę? No. Ale działa płynniej. Jak podstawka. Jakoś tak, nie wiem. Wydaje mi się ładniejsze, ale nie wiem. A nie czy- powinno. Znaczy, może być taki efekt, że jest ładniej, bo jest dużo ciemniej. Ej, słychać nawet muchy. Co to, szczury? Still life. Jezus, Szczury zabite. zwariowała. A mnie nie ma, bo są pomalowane lustra. Ale jak ona będzie mówiła tak nagle, to ja dostanę zawału. O, czy jest mój ulubiony pan z brodą? Dziecko z brodą? Zobacz, to Aha. jeszcze nie. Gdzie to było? Jakieś takie dziwne. Czy możemy coś powiedzieć o sobie? No ja jestem Niklaus, mam 14 lat. What's wrong with this thing? Od Super. jakiegoś czasu nagrywam sobie filmy na YouTube'a i nie wiem czemu, ale takie mam hobby. A ja w sumie nie wiem, co tutaj robię. Tak jakoś. W ogóle nic nie było takiego strasznego. A tam jest kartka jakaś. I don't remember that being there. W szafie kartka była. Przegapiłem. I can hear you out there. Please, please help me. A jesteś dzieckiem. It hurts. It hurts so much. I can't take it anymore. Why won't you help me? Oh, you're Wystraszyłem just się like Agi, your a nie father. gry. You don't care about me. You probably wish I was dead. Można mnie wynajmywać na te, na Mikro jest horrory. cicho? Nie jest cicho. Widzę na wykresie, że jest bardzo głośno. Jak macie cicho, to dajcie sobie głośniej. Aga może być cicho, bo Aga nie umie. Aga nie jest przywyknięta do mówienia takiego na streamie głośnego. No ja nie lubię. Ale ja mogę się dawać do wynajęcia do oglądania horrorów. Będę was straszyć bardziej niż w ogóle. Sam film. Nie ma problemu. Otwórz tę szafę, tu była kartka. Tu o. W porównaniu do gry mikro jest za cicho. Nie, no dobrze jest. Super.
Jakieś psychologiczne pierdoły. Tu dziecko płacze, tam baba leży. Chłop stoi. Nie wiadomo o co chodzi w sumie. A ta muzyka mnie tak... Znaczy ona jest taka relaksująca, uspokajająca akurat. Muszę się zastanowić za cennikiem. Tu jest kartka. To jakieś... Tu chyba jest jego... No ja idę na swój skład na pewno. Jak... Nie ma mapy, nie ma kompasu, nie ma lekko. Wszystko kartka. jest w ogóle... O! Mam rzuty. That dog czerep. better not be where I think it is. Tu jest piesek. Uratowałeś psa. Oh, hey there, princess. You want to sit on Daddy's lap? No tak średnio w sumie. Okay. Tam byłeś. Tak? No to z tym... Aha, dobra. Wszystko wygląda tutaj bardzo podobnie. Ty tak chodzisz bez... I jest bardzo ciemno. Tu nie byłem na pewno. A tam jest Bobas. Mój Jest? ulubiony. Jest. W sumie nie ma powiedziane, czy to się dzieje przed. Znaczy no bo to jest to dziecko. Ona jest tym dzieckiem. Aha, tamtych. No chyba, nie. ale no nie jestem pewna. Nie skojarzyłem. Jakoś tak. A, no to ojciec. To my nim grali w poprzedniej części. Znaczy... Źle powiedziane. W podstawce. Jak to dziecko te drzwi otwiera? Czy ja wierzę w trolle norweskie? W życiu nie byłem w Norwegii. Ciężko powiedzieć. Hey there. Oh, come on, don't be afraid. It won't bite. Here, try for yourself. Ale co? Nutki. No, that's not quite right. Albo, a w sumie to nie wiem kiedy to się dzieje. Still not quite there. No zaraz nas pobije. Tylko retrospekcje są przed. No mi się też tak No. wydaje. No tak. No ona jest... No o to mi chodziło. Bo wpadniesz do tego. No i co ja takie małe bobo mam tutaj robić? Jak to Małe mówią, ledwo od ziemi odrosło. To w ogóle jak wygląda jakiś cień jakiegoś upiora czy coś. Czy ptaka. Tu ma Upiora. dziób. Albo tu jest pulok. No, jak kto lubi. Whoever's pounding on that O piano, kurwa. Co? quit it! No szafa leciała. Albo mi się... Nie no, leciała szafa. Leci dalej. Kim gramy? No córką tego pana z podstawki i tej żony, co spłonęła. I co z niej zrobił płótno. Spróbuj jeszcze raz. Nie idzie już w tą No. grę. Did I not make myself clear? You know what? I have an idea. Go get your crayons. No, stary był alkonem. I wszystko go irytowało. A matka chciała, żeby się dziecko ładnie bawiło. Scenariusz typowy. Zaś Hop jest tym złym. No, ktoś musi. Spróbuj wyjść teraz. Kredeczki mam A. wziąć. A czemu Pomalować. postaci tej matki nie widać? No? Can't you see the colors? Aha. Ale to, że w jakiej... Aha! Ona mi to tak ułatwiła. Czyli mam zagrać tak, Kółko, tak, serduszko, tak, kwadrat, tak, kółko, tak. O, nie, trójkąt. To jest to? A? Gwiazdka.
Trójkąt. Kółko. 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 Kurwa mać. Przepraszam. Przepraszam. Ze. Mogę jeszcze raz? No chyba musisz. Myślałem, No to że ja ci będę mówiła. Stary przyjdzie i mnie zgładzi. Prostokąt, kółko, serduszko. Prostokąt. Kółko, Kółko. serduszko. Prosto... Czekaj, kwadrat, kółko, trójkąt. Ej, ale to albo prostokąt, kwadrat, albo kwadrat. Kwadrat, To jest jedno. kółko, trójkąt. Gwiazdka, trójkąt, kółko, X. Na samym końcu. That's actually not bad. Ojciec się przekonał. Look at you, young lady. It looks like talent runs in the family. Talent. 2 osoby musiały siedzieć przy tym. Kurde, to jest małe dziecko, co to? To nie jest Hopin. Jak to nie? A Hopin już grał jak był mały. Ale nie wiadomo ile ona tu ma lat. Ona może ma, nie wiem, 2, 3. Co to? Możemy stąd wyjść? No. Jeby by było. Może to młoda Hopinka. Nie podoba. Przepraszam, ale to mnie tak wystraszyło. Ała, mój paznokieć. Daj mi też. Mówią, że pies jak w domu jest to dobrze do dziecka. Że się opiekuje i w ogóle broni i tak dalej. No ja pierdolę. Przepraszam, ja się przeczytałam skrót. A to na tablecie mi przyszła wiadomość. Fajny. Klimat jest taki, jakby córka była trochę świrnięta jak ojciec. Znaczy- Ona jest za młoda, żeby być świrnięta jeszcze chyba. Super krzesło, bulwo. Czy to stary dostał tego Oscara? Co? Kurde, ile on tu ma jakiś tych. Papirów. Chociaż to jest jakaś taka ten. A nie, to matka jest chyba. No chyba tak. Nobla. Tą Nobla. Jobla na pewno dostał. Nie podoba mi się ta perspektywa. Od jakiego wieku można być świrniętym? Od dowolnego. Znaczy no, ale jak dziecko może wykazywać jakieś świrnięte rzeczy, jak A co ma to za 2 dziecko lata? przebiegło? No zabawka. No nie wystraszyłem się w ogóle. Ja się zdziwiłam. Ej, nie mogę skakać ani nic w ogóle robić. On pewnie chce tam się pogodzić ze swoją przyszłością. Znaczy tu pewnie, znaczy nie wiem, bo tamte motywy w podstawce były takie no skomplikowane dość momentami. W ogóle wszystko jest ściśnięte takie, nie wiem, czy to dziecko ma jakiś problem ze wzrokiem, czy co? To jest X. No i co? Nie wiem. Misiu leży w skrzyni, No ale czemu zamykasz? żeby bezpiecznie się czuć. Naprawdę? Painting, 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 crying, sleeping, hiding, crying, painting. What time is it? A. It's 1:30 w nocy, nie ma tu takiej godziny. No, szczaiłem. Dałam se radę. Otwórz globus, może barek będzie. No ale dzieci nie piją przecież. To są te same drzwi? Te. Gdzie tu miał być? Tam? Nie. Nie możesz. Jak w śnie. Nomen omen. Będą jakieś haluny. Co to był za... Bebok.
Ciule Jezus. Ciężko. Powiem wam... Ej, w sumie to jest bardzo fajny motyw z tymi Okuwa. rysunkowymi ogniami. Ja lubię pociągi. Nie zaczynaj, proszę. Konik. Most creepy. Ło! Mnie wydupiło. Ow! This again? How many times do I have to tell you to keep this shit out of the hallway? Oh, that's right, cry! Seems like everyone's solution to everything in this house. No tak, ale ona na pewno tutaj nie ma 7 lat. Znaczy, no jest, no ojciec był artystą, no to już wystarczy, żeby ogłupieć. Super. Co wam więcej trzeba? No, beka. Lol. No przejdź tam i wtedy otwórz. Ciu. Nie mogę. No. Się boli. W ogóle te granie jako dziecko taki dziwny daje efekt, bo coś tak się naprawdę człowiek czuje, że jest taki malutki. Że wszystko jest takie ogromne. No, dzieci się tak czują chyba, wiesz? Nie wiem, nie pamiętam. Znaczy ona jest w ogóle... Ona jeżeli jest takiego wzrostu, że ona sięga tyle, to ona ma chyba 30 cm wzrostu. To jest... No niemożliwe. Possible. Ojku. Przegięli. Łe. Albo gramy dzieckiem karzełkiem. Chociaż czy dzieci karzełki są, jak są małe, to są mniejsze jeszcze jak normalne dzieci, czy... Super, idź do piwnicy, tak, to jest czy... dobre. Nie wiem, nigdy się nie zastanawiałem. W każdym razie jest maciupka. Jesteś w tym samym pomieszczeniu. Weź się cofnij od razu, bo ta gra znowu robi takie wujemuje, że jesteś w takim kółku jakby. Pętla, tak zwana. Coś wali. Czy jakby się jeszcze kolebała, to by się można było pożygać chyba. No idź. I ta mgła jest taka irytująca. No jest taki tak zwany warfok jakby, o. Dobra, no to jest. Co bardzo ogranicza widoczność w ogóle. Ej, ale dalej idzie wyżej wejść. Aha, chyba że się będzie tak w nieskończoność właziło wysoko i nie wiem. Nie, tu nie byłem. Nie było ognia. Teraz jest inaczej. Jeżeli chodzi o karły, to choroba uaktywnia się w okresie 3 roku życia, więc dziecko może być karzełkiem. No dobra. Z czego beka? Magiczny globus. W sumie to ja trochę nie wiem o co chodzi, bo ja tu miałam być jedynym dzieckiem. Jestem za słaba, żeby obraz starej wywrócić. Nie mów tak brzydko na mamę. Mamy fajną lampkę nocną, co oddycha. Super lampka. No to jest takiej już nie kupię. Znaczy ten był chyba udany, bo nic na niej nie było nie tak. A tam w ogóle coś jest. Nie, to jest tylko światło takie. Ja w ogóle mam znaleźć te kartki. Widzisz? Tutaj mam taki jakby licznik z prawej strony. No, No i to się będzie powtarzało. póki nie znajdziesz Dziecko, kartki. ciepło, bal. No pewnie tak.
No to musisz pewnie... O, A? Teraz już? Kurde, daj mi o, spróbować. musi być tam, czekaj. No wcześniej mi szło lepiej. Spalę się w ogniu, nie idzie. No spróbuj. Czekaj. O, Widzicie? trzeba było szelątać. Co on by beze mnie zrobił? Jest pół twarzy starej. O! O! Coś się zdupiło. A, żyrandol. No. Kromroister? Dobra, Aga, daj spokój. Nie umiem tego wymówić, ale No dobrze dobra. zapamiętałam, tak? No nie, bardzo. To jak to się wymawia? No, potem ci powiem. Czemu nie teraz? Edukuj ludzi. Nie. No fajnie. Chyba odsadę. Trochę głupio, że ona łazi po tym ogniu i jej się nic nie dzieje w sumie. O, ktoś... A to co to jest na tym? Na pląpany? Jak ten, jak bala? Może. Carvera w The Walking Dead dubbingował Michael Madsen. No, ja nie wiedziałem akurat. Ja nie wiem, kto to jest. Przepraszam. A powstanie warszawskie było wczoraj. Znaczy, powstanie warszawskie dawno temu było. Znaczy w sumie to no przez 63 dni od wczoraj, ale... No nie. Wzdrygłam się lekko. A tu pewnie musisz ten drugi fragment. O! Było coś. Aha! O. A tu macie pod okiem. Coś. No i wszystko mam. Co? Nic. Tylko o co chodzi z tymi kartkami? No przecież mamy już wszystko. Chyba, że teraz się dalej do przodu wątek pójdzie. A no poszedł, bo nie było tego. Moje ulubione motywy. To są gazy jakieś rozpylone. Zaraz coś krzyknie. Baa! Nie! Coś pada z... Weź spójrz na sufit. Nie ma sufitu. No. Już następną chcesz zrzucić, nie? No, No tak. stary na portrecie. Znaczy nie wiem, nie znam się na rodzajach malowideł. Stary na obrazie. No to był portret. Nie przelazłeś stąd? A nie. Chyba nie, jakieś woda chlupie. Mi się wydaje w ogóle, że te drzwi są coraz większe. Albo te dziecko się robi coraz mniejsze. Oj, jaki nieprzyjemny dźwięk. Ojej. Jaki skomplikowany motyw, patrzcie. Ile, żeby wejść po takiej desce, to trzeba mieć maturę co najmniej. A po tej to już studia wyższe. A tam... Aha.
Niklus, czy jak tam nagrałeś kiedyś Goat Simulator? No nie nagrałem Goat Simulatora. Zdmuchnę. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Trzylatka ma. birthday, dear. Co oni nie pamiętają, jak ona ma na imię? Oni mieli tyle dzieci, że oni już się stracili chyba w rachubie. Jabłka. Jabłka z nożami, a jakieś dziwne te jabłka są. No beka, faktycznie. Nie no to idę, no jak woła to idę. O curwa. Tak. A musisz sobie schodki z tego, wiesz. Ale sprytny motyw, kurde. Happy birthday, no. Bala. O ciul, ej się przepaść zrobiła. Aha. Trafiło cię. To chyba tyle. Ktoś pograł. A to ona musi na nóżkach zasuwać. Ale ja nie mogę skakać tutaj, to... O. Teraz się udało. O kurde. Wiecie, Czy nas to straszy? No tak. czy mnie straszy wszystko, co jest nagle? Ale to... I tak. Are you out of your mind? What? Jaki fajny. You said there was gonna be a party. I just started a bit early. Whoops. Zepsuł mi ciasto. Czyli ojciec się na ten... Nakulał. Ojciec się na dupcu w urodziny dziecka swego. Ojciec pił bez przerwy, bo artysta, jak wiadomo, artyści piją bez przerwy. No a czemu ty żeś tak zrobił? A jak miałem zrobić? No tam górą. Jeszcze raz. Popatrz, ile teraz mamy do przejścia. No bo przejdziesz przez te drzwi i to cię tatuo. Aha. Albo nie. No to jest inne miejsce w ogóle. To może tak miało być? Jezus, jak Ale to jest głośno. dobrze zrobione, nie? Nie, Nie? to głośno jest. Ale w sensie jak się obracasz, to słychać to. A no to w każdej grze tak jest. Dzisiaj nie mam w domu takich dobrych słuchawek. Nie wystraszyłem się. Mi się to strasznie kojarzy z tym filmem Babadook. Tam były takie jakieś... Możesz się przesuwać? Bardzo wolno. Czyli pewnie jest taki motyw, że pies What the tam... hell did you do? O nie. Oh, you didn't mean to. Well, that makes it all better, doesn't it? It'll just magically unbreak because you didn't mean to. Go on, get out of here. Go to your room and break shit in there. Just take all your toys and smash them one by one. And keep at it. Maybe you'll finally get good at something. Szczaskała ojcu flachę z gorzołą. To jest najgorsza zbrodnia. Najgorzej. Ciekawe, bo w ogóle, czy ja tu jeszcze będę normalnie łaził? Kiedyś? Nie jako dziecko? Chyba nie. W ogóle ciekawe, czy długi jest ten dodatek. Ciężko, żeby znaleźć jakieś info, bo to jest bardzo nowość. Idę tu. O, patrzcie, ładnie. jak wesoło. Haha.
Kotek. Ja myślałem, że to dziecko płacze. No nie. A można tu wejść? Jakoś można. O. A Przepraszam. Jezu, jak ty straszysz, Aga. No bo, no to jest nie masakra. graj ze mną, no ale mnie straszą takie rzeczy i dobrze o tym wiesz. No ja nie lubię takich Jakby nagle co? tych. Ja się nie boję gry prawie w ogóle, tylko Agi strasznie się A lękam. ja się boję tylko takich o nagle, no bo to jest nieprzyjemne po prostu, no. I co? Ale nie wal w mikrofon. Nie walę w mikrofon. Ja też się nie boję. Coś ty zwinął. Aha, bo to są części do zegara. Co ty robisz? Idź, odłóż jedno najpierw, a potem wróć się po drugie. No ale gdzie jest drugie? No odłóż to najpierw do No. zegara. Aha. Do zegara. No, No ale ja to wyjąłem stąd. aha, Przecież, przed chwilą. aha. Co to w ogóle tutaj jest? Co to jest? Bo raz masz to, raz masz to. Co to jest słoik z czymś? No, może miód. To co ja na tym daję? Z zegara tryb? Może. Warszawski słoik. Słój. Nie wiem. No dobra, no zostawię to powiedzmy. O! Szczęśliwa rodzina. To jest paliwo do zegara. Nie! No to jest nieszczęśliwa rodzina. Rodzina tak zwana patologiczna. I co tam stoi? Gdzie? A, to Kwiatek. A, to Dobra. jeszcze raz. No to... Ej, a... No dobra. Co? No. Pogłaś kotka. Panie kocie, no... A jakbyś mu dał to drugie teraz ze stołu? Ten tryb? No. Czy pewnie nie o to chodzi, ale... Ja jestem ciekawa. O, widzisz? O, zaraz on na nas skoczy z pazurami pewnie. Masz. A tu masz ogon na dole od niego. A. I teraz mu spróbuj dać. Ale ja tego nie mogę wziąć. Dobra, gówno dupa, sorry. Kotek był tak umiarkowanie... Smutny. Czy to jest normalne życie, czy to jest nie? Kotek. Czyli bez zrobienia kotka szczęśliwym dalej nie pójdziemy. Chyba. O to chodzi. Kotek. Słyszałeś to? No nie wiem, no kurde... Nic mu nie pasuje. Co to było, no... A nie możesz teraz kliknąć na ten... No nie ma ręki, to nie mogę. No ale nie wiedziałam, czy żeś popatrzył na rękę, czy nie. A do tego zegara może znowu... Aaaa! Nie, żyje.
Wytrzymałe dziecko. Żoną się nie przypala. No nie. Nic nie mogę. Szkoda, że nie może nic ani skakać, ani kucać. No Dziecko takie- niedorobione. Takie se to dziecko. No szefie. No ja nie wiem, no. A nie, no tam nie mogę. Dobra, jakbym się wrócił tu. Aha. No to nie, no to gdzieś tutaj coś musi być. Czekaj, muszę usiąść inaczej, żeby mi cię nie walło. Dobra. Jakby tej mgły nie było takie. Zgaś lampę i spróbuj podnieść jego kółko. Nie. No, niestety nie. Czy można coś zasugerować? Można. Może Bo w tym ja już nie mam kwiatku. pomysłów. Nie no, w kwiatku nic nie ma. Dziwne to jakieś takie. No nie. Jeby. Tryb zegara wypad może będzie działał z ogonem. Ale nie ma tego trybu. No on no, nie ma, no. Pokulał się gdzieś i nie ma go. Ciul. No nie widać go, no kurde, on gdzieś odpadł, ale tu jest tak ciemno, że no nie ma opcji. Z oświeconym, ze zgaszonym. No kurde, nie wiem. No widzicie, tam nie mogę, bo mnie cofnie. Ej, ale słychać jak robisz kroki, jak się wsłuchać. W kwiatku nic nie ma, nie idzie go przewrócić. Tu nic nie ma. O! A nie, to jest ta szafka przecież. Nie idzie coś jeszcze stąd na pewno wziąć? Nie. DLC z kółkiem. Pewnie tak. Ej, nie no, bo to jest dziwne. Może to jest jakiś bug? No nie wiem, no czy ktoś na czacie ma jakąś koncepcję, bo ja już nie mam żadnej. O co chodzi? A popatrz na te książki, może tu coś można. Tylko nie spadnij. Nie, trybik już wyjęliśmy. To się nie da, tu się nie da. Wczytaj checkpointa. No, a tu nie ma takich checkpointów. Idzie coś z tą małą lampką. To ma być horror. No tak, no to ma być horror. No jest horror. Nie wiem, co mam robić dalej. A popatrz na ten obraz nad tym w ogóle. Jaki obraz? Odwróć, o tu. A. Właśnie byłam ciekawa, co się tu tak się Mienia. zmienia. My znaleźliśmy matkę, ona mogła tam działać. Kurde, ale to jest niemożliwe, żeby tego się już... A, Co? a może spróbuj iść jednak tam, to może to cofnie.
687. Aha. I co teraz to będzie zresetowane? Nie wiem. Nie, no jest to samo dalej, kot ma ogon. No to ja nie wiem. Yes. Patologia, no. Nie czaję tego. Po co to tak robić? No witam cię, Kiana. Kurde, czy ktoś ma koncepcję? No nie wiem, nie wiem. Tu w ogóle coś jest? Nic nie widać. No. Zamknę teraz tryb. No właśnie nie mogę, no nie mogę, bo nie można nic zrobić teraz mu. Nic nie mogę mu chyba, że jak zrobiłem to z tym zdjęciem, to się na przykład zresetowało coś. My gramy teraz w dodatek. Dobra, ja Okej, tutaj to zakończę szybciutko. odcinek na YouTube'a, bo nie wiemy co zrobić dalej. Jak znajdziemy wyjaśnienie, to będzie część kolejna. A tymczasem pozdrawiam YouTube i trzymajcie się i nie będę gadał, żeby pisali wyjaśnienie, bo to potrzebuję na teraz. To nie musicie pisać. To na razie, pa pa.